Wing wing. Aduh, Li, Jali, tolong panggilin abang lu, Toing, suruh kemari dia. Kayaknya malaikat udah depan pintu ini. Kayaknya gua udah mau dibawa ini. Iya, Pak. Halo Bang Toing, depan rumah sakit ini. Bapak mau bagiin warisan. Akhirnya jadi juga gua kawin. OTW Le. Ing. Iya, Mbak. Ono tanah yang 3 hektar yang di Harapan Indah jangan lu jual ya. Memang apa, Mbak? Tanah orang, Ing. Buset, kali jatah gua. Masa iya, Pak? Tanah orang saya jual. Lah biasanya kan lu tukang jualin tanah orang. Aki-aki, makanya segala gosip lagi. Jali. Iya, Pak. Ono tanah yang dekat Monas jangan dibangun. Lah emang apa, Pak? Tanah pemerintah, Jali. Mau dibikinin jalan tol. Ilah kagak, Pak. Tasnya di penjara. Jali. Iya, Pak. Aduh, ono empang yang 3 petak bagian lu ya, Tong. Soalnya lu cocok di air. Oke, Pak. Ing, Toing. Wah, giliran gua nih. Iya, Pak. Ono tanah yang 3 meter lurusin ya, lu rawatin nih. Itu bagian lu, Tong. Lah gimana ceritanya, Pak? Jali dikasih empang 3 petak. Masa saya tanah cuma 3 meter? Buat kandang ayam juga, Pak. Kurang. Lah, Mbak. Udah modar aja nih aki-aki. Dok. Ini bisa dihidupin lagi nggak, Dok? 3 menit aja, Dok. Lah, kagak bisa begitu, Pak. Hidup, mati, jodoh udah ditentu nama yang Maha Kuasa. Bukan begitu, Dok. Si Jali dikasih warisan empang 3 petak. Masa saya cuma dikasih tanah 3 meter ini? Masih mending, Pak. Ada tanah yang bisa diukur-ukur. Lah saya dikasih warisan kue bolu 3 biji, malah dimakan kucing. Sedih bedah kalau diceritain. Ada, batal lagi aja ini gua kawin.